Kuliah ko mode iko taruih, ya. Lah gaek di siko, 18 semester. Anak lah banyak, cucu lah ado di siko lo batigo. Jangguik lah panjang. Anak tu serak-serak. Awak alun wisuda. Duduak, Diak. Dari ma tadi ko? Duduak lo. Ha, situ abang ni teh. Tapi baru abang adiak caliak mah. Abang salah wakil ketua BEM, Diak, di siko. Bang, tolong, tolong, Bang. Ah, baelah surang. Ai, nyangkuik, Bang. Ha, lamo bana. Ah, duduak lo. Pas kaki tu, ah. Bang, adek nak apo, ah? Nak batanyo, ah. Wah, apo, Dek? Ah, patang abang minjam buku bahasa Indonesia adek, kan? Buku yang ma tu? Ingek bana dulu, Bang. Oh, buku tata cara memasak air, Bang, pinjamnyo. Maso iyo, Bang? Tapi tadi adek lah cari buku bahasa Indonesia adek, adek tu ndak ado doh. Ah, lupo adek nak. Abang yang lupo, dak ingek bana dulu. Abang ndak pernah lupo doh, Dek. Abang ndak ado kuliah kini, Bang? Abang lai ado kuliah kini. Dosen abang elok bana nyo. Abang suko dosen yang berang-berang tu. Iyo, masuak lah, Bang. Abang alah 18 semester abang dak? Hah, kok tahu, Adiak? Sampai kini, iyo tahu lah nyo. Abang tingga sabalah rumah adek mah. Ndak lo ka tahu bagai. Balakang parak jawi tu? Di balakang kandang ayam, Abang. Iyo, dakek kandang ayam tu Bang tingga, tapi Abang di lantai satu, ayam lantai duo. Iyo, Bang, ado lift, tapi lift Bang tu ka bawah taruih turun e, ndak pernah ka naiak doh. Baa tu, Bang? Kadang baterai habis. Kalau baterai panuah tu, ka ateh, baru ka bawah. Ma, kenapa yo ka ateh gini? Tu lo, Bang, adek bingung, Bang. Ka ateh adek alun babayia lai. Jan iduik ko dipabinguang. Abang uang KT sahari 1 juta. Kak, numpang tanyo ciek, Kak. Di ma ruangan kito jurusan Tata Boga siko, Kak? Di dakek Bia iko yang molah. Adek tanang yo. Kama, Dek? Pai mancari ruangan kito jurusan, Kak. Oh, pai ketua jurusan. Iko adek kelok kida. Ado banda, turun ka bawah, ado naiak, turun ka ateh. Ah. Lai mangarati dak? Ndak, Kak. Bang, abang tadi disuruh Bu Eti dak pai mambali karupuak? Salah nak. Dek, di siko dulu, ado dulu ya. Iko abang ko agak-agak. Duduk dulu, Dek. Eh, lelok, Dek. Iyo, Kak. Kok manggaduah taruih ha? Abang mangintil taruih mah, Bang. Adek manggaduah iduik abang taruih, adek dapek sanang iduik abang. Ma doh, Bang, adek ganggu abang, Bang. Model itu tadi ya. Adek pindah ka Itu adek cuma menjalankan kebenaran. Tadi abang kan disuruh Bu Eti bali karupuak. Lah pambalian duo karuang tadi. Patang pambalian 40 karuang. Kini lah banyak stok Bu Eti tu. Lah, Bang, main bos abang dari tadi mah. Oh iyo, Dek, adek jurusan apo yang adek ambiak di kampus ko? Ekonomi, Kak. Oh, ekonomi. Abang teknik, Dek? Dak ado urang nanyo abang doh. Itu nanyo lagi tu, ah. Akak jurusan apo di siko? IPA. IPA tu bukannyo di SMA yo, Kak? Yo, pokok IPA, Dek, yang tentang pengetahuan alam tu, ah. Bara uang kuliah, Dek, Dek? Ka bara bana nyo, Kak. Bara tu? 1 juta sahari. Ah, samo awak tu mah. Dek, bara, Dek? Adek mikia yang 1 juta sahari tu paniang adek tu, Bang. Ko, adek ko gampang se dek nyo. Abang yang agak tabarek bayia uang kuliah 1 juta sahari tu. Tu lo, Bang, ah. Ayah Endah mambaok Oscar nyo. Dak baitu doh, Bang. Rancak awak demo se lah, Bang. Awak runtuhan kantua tu, Bang. Tu setuju, Bang. Abang sebagai ketua BEM harus bersuara menyuarakan aspirasi-aspirasi yang model ko ko. Bang setuju, Bang, angkek tangan tu, amuah Bang bersuara lo. Mantap, Bang. Tu hidup mahasiswa. Eh, Bang, eh, Bang. Kama ko? Eh, tunggu dulu, Bang. Adiak ko baa, Bang? Eh, pailah, Dek. Pailah, Dek, Dek, Dek. Yo, apo permasalahan ko, Kak? Eh, permasalahan itu, Dek, UKT tu, Dek, ah, pembayaran uang apo, kuliah. Maha bana, Dek, maso iyo 1 juta sahari? Dak sanggup akak tu, Dek. Yo, setuju tu dah. Itu. Eh, maleh awak ikuik mah, Kak. Eh, ikuik nak baa doh, ikuik lah. Uang UKT awak lah lumayan. Ndak baa doh, ikuik lah. Ndak baa tu, Dek, ikuik salah, ikuik lah, Dek. Mana abang ah, mana abang ah? Ikuik lah. Ikuik lah. Ayo. Baa emang adek, ndak amuah adek pai? Beko kanai DO awak, Kak. Ndak masalah DO, ndak bagai doh, Dek, yakin lah. Cuma kato ama awak ndak buliah demo-demo tu doh, badoa. Badoso awak. Kami baduo jaminan adek ah. Abang manjamin adek beko. Lah, beko wak tamui rektor tu, nyo ado di ruangan kini lah. Lah. Ih, aman ah tu aman nyo. Aman terkendali. Ah, payo wak jo rektor. Lah sajuta labiah mahasiswa. Di DO agak saparo leh. DO saparo, ka pandaftaran dek. Ah, dia batambah piti masuak ka kampus tu. Kan makan piti sajo leh. Lupa ya. Suak rapek di Nigeria. Di Nigeria rapek. Di Arab ado bakumpua jo rektor-rektor, ya, sadunia. Mahasiswa lah banyak lo nan kumpua-kumpua kini, lai ndak demo tu. Agak ragu kini, ya. Mudah-mudahan lai ndak ado nan demo urang mah. Yalah, UKT ka naiak. Kuliah online lah disuruah. Online. Ndak ado nan ka demo-demo, ya. Tapi mahasiswa kini main TikTok asa tu. Hoi, turun! Hoi, turun! Turunkan harga UKM! Turunkan biaya UKT, turunkan biaya UKT. Turunkan! Turun kami ka kuliah, kami ka kuliah, turunkan harga kuliah. Turun, Kak, turun. Hidup mahasiswa! Hidup! Yeah! Indonesia! Hidup mahasiswa! Yeah! Hidup! Yeah! Yeah! Manga, manga, manga! Kami ka demo! Demo UKT! Turunkan harga kuliah, kami ndak nio sajuta sahari tu. Maha bana. Batanang, batanang. Lah, kami bisa batanang, Pak. Tanang, ya. Bisa bana. Batanang, bisa batanang. Kami bisa diajak damai, batanang, nak, oi. Bisa. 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 Bo duduak lalu, bo duduak lalu. Bangku ndak ado doh. Tagak selah, tagak selah. Nah. Ha. Apo permasalahan mahasiswa kini ko? Dari Indah lu. Awak sia namo? Indah, Pak. Indah, ya. Sia namo? Untung. Sia namo, nak? Putri, Pak. Putri, iyo, iyo, iyo. Baa model tu, kadang bukan kasa. Diam selah. Nah, awak buliah demo ko. Iyo. Tapi ndak model ko caro. Batua caro, Pak. Ko lah narkis namo ko. Dari ma kami narkis? Sebahagia itu kami ai, minta turunan UKT kami, Pak, mohon bana kami. Kan lah murah uang kuliah, sajuta saharinyo. Cek bapak murah ba, uang kuliah sajuta sahari. Itu atok ndak ado, dindiang ndak ado, kipeh angin ndak ado. Di situnyo. Awak sekolah ko sekolah alam, Unta, Universitas Negeri Tarusan, ah, tu alam. Woi, Unta kan namo kantin, Bang. Ya, kantin kan kantin Unta, goblok. Oh, iya. Nah, kalian lah sasek masuak kalian kuliah sabananyo. Dari ma kami sasek masuak? Ko lah semester bara? 18. Lah semester 18, ko lah wisuda patuik ko. Alumni. Utak pakak, Pak, tu yo wajar. Yo, demo-demo ka demo, ketua BEM, nak. Tahu, Pak, kan mah. Awak sia? Awak tetangga sebelah Pak Dino Untung. Ko wakil den. Oh iyo, awak wakil BEM, Pak. Sia namo, nak? Putri, Pak. Putri. Uang kuliah bara? Sajuta sahari. Sajuta. Ah, tapi ndak masalah deh, ya? Ndak masalah doh. Ah, baa kok awak nan demo? Soalnyo ndak masuak di akal, Pak. Sajuta sahari, ayah den karajo tukang nyabiknyo. Iyo, ayah Indah tukang apo? Mbok Oscar. Sabananyo model ko. Ha. Sadolah pitih kuliah kalian tu mah, lah Apak bangun sado mah. Apo pambangun yang ado di siko, Pak? Karambia, karambia. Batang karambia ko babali bibit anak. Tu untuang di kami, Pak. Sekolah ko sekolah alam. Kami tahu tentang itu, Pak. Iyo, di dalam terbuka, awak. Kan lah batua ko. Iko meja apak ndak tabalin doh. Itu kami ka wisuda, siap wisuda, siko ka manjadi tukang baruak kami. Buku latihan kalian caliak bantuak iko, kalian umpuan lah ka rektor lah. Bukan itu nio kami, Pak. Buku catatan ndak babeda warna. Ndak nio itu kami doh, Pak. Apo nio kalian kini? Turunkan harga kuliah, Pak. Apak selaku Sipitas Mika-Mika siko mah. Itulah dalam kapalo apak sado. Nah. Jadi kini solusi yang kami cari, Pak. Solusi rencana ka apak naiakan uang kuliah kalian manjadi 1.500.000 sahari lah. Itu ndak solusi, itu mah pambabanan kami, apak namo itu, Pak. Makin batambah tu mah, Pak, nan ka lai. Awak ndak baa doh, nak, 1.500.000 sahari uang kuliah ndak baa doh? Ndak baa. Ndak baa doh. Baa kok kalian nan demo-demo ko? YouTube baa leh, Pak. Penghasilan kami ndak sesuai doh, Pak. Ayah kami tukang baojek, Bang Untung tukang sabik rumpuik urang dapek di sawah. Ndak ibo apak jo kami tu. Bapak bayangkan, Pak. Cubolah padangan curhatan hati mahasiswa awak. Padangan, Pak. Ya, ya, ya. Kini padangan. Iko lah lockdown samanjak ado, Pak, samanjak Konoha tibo ado, Pak. Alah bara bulan, Pak, tu satu semester libur ado, Pak. Tambah lo kini libur baliak sampai akhir tahun dah, Pak. Biaya kuliah makin banyak dah, Pak. Nak aduh kurang-kurang nak Itulah isi hati. Ah, ya. Itulah isi hati bana nan kalua dah, Pak, tu mah. Alun bali kuota dah, Pak, lai sinyal lah. Nilai kami baa dah, Pak. Kalau misalnyo apo kami bayia full dah, Pak, nilai kami anjlok dapek E beko, encok kami jadi dah, Pak, baa dah, Pak. Lah, kalian lah manyampaikan aspirasi. Kini Apak simpulkan lah. Baa, kami butuh solusi. Iyo, saba, saba. Iko solusi dari Apak ka Apak kaluan lah. Lah, saba, Pak, jangan pakai emosi. Iyo, iyo, saba. Ini Apak simpulkan, Uti, Apak gratiskan biaya kuliah salamo 7 semester. Nah. Indah, untuk Indah, Apak kuliahan sampai S2 di kampus Unta tercinta, ya. Ah, berarti itu gratis ongkos ka kampus tadi, Pak? Pitih Apak pribadi bayia. Yang di awak ko, Bapak. Awak bayia surang. Bapak bali itu, Pak. Awak provokator preman-preman anak. Inyo yang namuah, ndak den maaja, Pak. Ndak tahu Apak tu. Nah, iko gratis Apak agiah. Yang ciek ko gratis lo. Iko member. Lah dari tahun 89 lah member siko lah. Ado yang 98. Iko amaknyo ado saham tanahnyo saketek. Ko amaknyo pernah mananam mangga di kampus Unta ko. Tu nanam karambi, nanam karambi den. Nah, itulah Apak sertifikatkan. Ndak punyo awak dah. Lah, lah ado di apo, kuliah lamo-lamo, demo-demo lo. Solusi den ko kini. Ka di DO. Nah, ni ngono do. Milia, ambil ladiang Apak. Lah ka dilambuik ladiang ka kuduak. Ndak jo bakiro. Iyo, ndak ado solusi untuak den iduik nan kini do. Ndak ado do. Ah. Tu a guno den kuliah di siko. Awak provokator, untuang ndak Apak DO. Ko elok Apak mah, lanjuiklah kuliah sampai 24 semester ke. Tulisan rektor bawai-wai. Tangan, awas tangan tu. Tangan bakarak. Kumuah. Bawai-wai lo. Jadi, inti Bang Untung. Ah, indak, inyo surang nan bayia. Kalian, ah, gratis, gratis. Uti, ah. Ndak bisa model iko doh, Pak. Gratis. Lah. Ndak bisa doh, Pak. Wah, ndak bisa model iko doh, Pak. Ndak bisa bana. Itulah keputusan Apak tu lah, ado di ulu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Eh, Pak. Eh, Pak. Tenang, udah, Pak. Indak, iko rektor, iko rektor. Perkembangan kolam lele awak, Bapak? Kolam lele lai, Pak. Lah babuang aia. Lele dalam tu nyo jo iyu, jo kudo dalam tu, yo. Ko preman ko, nga ribuik-ribuik ko? Kami demo, Pak. Demo nga ko? UKT, Pak. Uang, UKT, UKT, uang kuliah turunan, Pak. Uang kuliah, Pak, ko? Iko ndak rektor doh, Pak. Iyo, emang ndak rektor doh. Tukang kolam lele. Eh, karambi sosok-sosok jadi rektor apo bagai. Eh, udah, ko yang rektor, ah. Ndak tahu kalian yang rektor, ah. Ndak tahu kami doh, Pak. Tu kama kalian salamo ko kuliah? Manjek karambia. Manjek karambia nyo? Maunin, ndak baraja? Maunin kantin Unta. Maunin kantin Unta, baa suanai. Iyo, lai apo, Pak? Eh, nyo sekolah awak kan sekolah alam, Pak. Jadi apo permasalahan kalian kamari ko? Awak sebagai ketua BEM, Pak, pengen aspirasi awak tersampaikan, Pak. Tersampaikan baa ko? Nyo demo, Pak, demo. Pengen, ah, uang kuliah turun, Pak. Samantaro Uda ko ambiak kesimpulan, yang iko gratis, yang iko gratis. Ah, ndak bisa itu doh, Pak. Sedangkan awak ndak gratis dek Apak. Kini kesimpulannyo, awak mambayia kuliah anak urang baduo ko. Ya. Awak yang mambayia, Pak. Ayo. Lai lo ndak lo demo-demo. Mahasiswa kini banyak nan apo nyo. Main-main TikTok. Turun! Turun! Kok galak-galak, Pak? Indonesia! Hidup mahasiswa! Yeay! Indonesia! Oi, manga, manga, manga. Kami ka demo siko, Pak. Demo manga? Oi, sia galak tu? Dia lah. Baa ka diladiang. Iko tulisan rektor bawai-awai dari tadi, ah. Tangan kumuah. Awak bakarak, awai-awai ko. Ini awak mambayia uang kuliah anak.